Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май уҫӑ сывлӑшра канакансен йышӗ самай ӳснӗ. Вӑрман ҫывӑхӗнче вут чӗртсе аш ӑшалакансем, пулӑ пӗҫерекенсем пысӑк инкек кӳме пултараҫҫӗ. Хӗвел пайӑркипе ҫуталса выртакан кӗленче савӑтран та, пирус тӗпӗнчен те асӑрханмалла. Пушар тухас хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫапла чылай чухне ҫын айӑпӗпе пирӗн тавралӑх вут-ҫулӑмран инкек курать. Вӑхӑтра сӳнтермен кӑвайта пула ҫут ҫанталӑк синкер курать. Ҫавӑнпа та вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем нарӑс уйӑхӗнченех пушарпа кӗрешмелли тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем хатӗрлеҫҫӗ, хӑй ирӗкӗпе тухакан дружинӑсем йӗркелеҫҫӗ, ҫитӗннисене тата ачасене пушар хӑрушлӑхӗ пирки асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем ӑсталаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Улатӑр районӗнчи чукун ҫулӑн 213-мӗш ҫухрӑмӗнче вут тухнӑ. Сӑрҫи заповедника куҫнӑ. Хӗрлӗ автан 2010-мӗш ҫулта ҫуннӑ вырӑнта алхаснӑ. Вунӑ гектар ҫурӑ вӑрмана вут хыпнӑ. Пушара вӑхӑтлӑ сӳнтернӗ. Сӑлтавӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, ку пуйӑс иртсе кайнипе ҫыхӑннӑ, тип курӑка кӑвар лекнипе. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика.